video ini. Ya elah. Oke guys, kita lagi di Lawang Sewu. Ada pusikit. Itu video Pak. Ya. Nanti berbalik. Aku Domini guys. Aku Aku pengen Orlando Pak. Hai guys, ayo guys. Ih, apaan lu? Apaan lu? Sandra. Pak udah buruk banget Pak. Sini. Saya masuk vlog. Batu granit. Bangunan ini belum pakai yang padat atau paku. Nah, penggantinya mereka paku bumi atau yang padat ya ini batu granit. Batu granit ini pun didatangkan dari Jerman. Jadi mereka teknologinya menurut Eropa itu sudah canggih. Jadi untuk menghaluskan batu granit yang terlalu yang kasar, mungkin seperti ini kan ada punya. Kalau di tempat kita itu punya batu granit, tapi masih belum halus. Itu yang bisa ditandi. Ya kan? Lihat. Jadi hampir sama, cuman